ikín hoiyóre ibáre galali goródde tuáñra. Tuáñrar oukat ki asé? Baár decót ze kessú foicá hamaiyó, foicá ibáre ki koborot zai faribá de né? Gorib tuáñgor forok goille tuáñre ki Allaye ki ar, mani koborot no diyóre tuáñre 500 dibo hoiyé niki? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 16 tarík, 12 mac, 2024. Aijja agilam boi onorá muntún añárar uggúa murubbi loiyóre. Onorá muntún hámic kom kessú hotá hoó. Saudi Arobor mazé táke Foyaz Arkani. Añárar brother Foyaz báiye kessú hotá hoibó. Acá gorídde onorá fúniba bóli. Iyóntu zennúa noiya uggúa tonzim ANDF hoiyóre baindé special group bóli ibá, special tonzim. Ibár babote kessú hotá hoibó ar fura koumoré kessú hotá hoibó. Acá gorídde onorá fura foijjonto Foyaz báiyor hotágún fúni zaiba. Aññí abasore cúru goijjí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allaye becók, Allaye bentaha, Allar bentaha cúkuriya, Allaye abar, Allaye toufik diye midiyar maze házir óibolla. Allar hukum asé. Alhamdulillah, abar midiyar maze házir óiyi. Añárar zedukkún Ruáingga añárar báiyain asó, muhajirin kemot asó, baár decór maze asó, gorónor bútore asó, beggúnore Allaye sóiyi salamotor sáñte raikké bóli acá gorí. Ar zedún báiyain musolman ókkol asó, Ruáingga ók, Bangladecór musolman, alem ulama ókkol, mastor ókkol, zedún niki midiyar maze ham goródde manúic ókkol asó, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aññí óilam de onorár bái Foyaz Arkani. Allaye toufik diye midiyar maze abar házir óiyi, kessú hotá loiyóre házir óiyi. Zibá niki añára Ruáinggar bútore uggúa special group bóli hoó Daktor Yunus tará party baindé. Yar age yó 94 óite ítara bout endilla RSO bóli hoó party baindíl, ehón RSO zehón besa no zar, ehón special group bóli hoiyóre, special party bóli hoiyóre ibá uggúa baindé. Te yar age yó manúic bicí dóngco goijjé tará. Ehóno zibá special group bóli hoó baindíyore Bormar hókumotor besi félaiye. Te ítarare besonor fore ítarar moksód óilde tiya hamon. Ruáinggare dóngco goron, ítarar fuzi ókkolor abastá ki óibo de, ítarar maa boinor abastá ki óibo, ítarar bái beradoror abastá ki óibo, iín ítara honó no zane, ítara foicár uore mani besa kine tarár loiyóre. Te añára Ruáingga ókkolottu buzá foribó de, ítarar maa taháte añára ze ham goittó zair, ítara de añárare beiccé de, te añára morile ki añára cóhid óiyum náki no óiyum? Te yían báfa foittó. Háir, hotá ekkán fúna zai. Zibá niki 2016 óite military adde Mog bagi uggúa accíl. Ze Mog bagi boinne eçe tin barat gori, dui barat military maze ham goijjé de. Mani Mogor fuain ókkol. Óile ehóno Mogor fuain asé, ehóno Mog asé. Zibá niki Nga Kaka Nga maze añára Ruáingga special group bóli hoiyóre Daktor Yunus tará foóñsaiye. Te ehón Ruáingga iín loiyóre Nga Kaka Nga maze Mog bagire maribólla giyé de eçe. Eçe Mogor zibá niki bomu asé, Nga Kaka Nga maze bomu accíl, ítara Mog bagi loi uggúa. Ítarare ítara fún gorí diyé, endilla endilla Ruáingga ókkol endilla aiccé tuáñrare maribólla. Tóile ítara aiyóre nizamot giri félaiye. Toi ítara zodi gáñthir maze táke de óile endilla nizamot honódin giri fara de asé né? Uggúa átiyar uddú no fúçaiyóre. Te ehón ki goijjé? Beggúnore sairó giri ore tará dóri félaiye. Te dóronor baade ehón ziín asé, ziín mani Mogor bomu ókkol asé, ítara Mog bagir fúañti sáñt ói giyé goi, ziín añára Ruáingga asé beggún zora di félaibo. Zora diye no diye hono guarantee hoi no farir, hámaká zora dibo, añára Ruáingga tará, ítara añára Ruáinggar ducmon, Mog bagi óite, military óite. Bormar military óite, Mog bagi óite añára Ruáingga ókkolor ducmon. Tuáñra noóile só, yar age yó hoto kisímor añára Ruáingga ókkolor zulum gorí Bangladecór maze híjrot ói giyé, Malaysia híjrot ói giyé, Indonesia maze híjrot ói giyé, India maze híjrot ói giyé, ziín ze decór maze asé, kessú ziyólot, kessú rastat, kessú meçit, kessú terfalot, e hálot ókkol. Te etolla hoómodde añár adoror báiyaindóre, Ruáingga ókkolore hoómodde, ó báiyain, tuáñra Daktor Yunus tará besa kina goródde, tuáñra aijjó kiyólla talim or maze táki giyó goi. Añár murubbi hás gorí onoré hoómodde, onottú mora foribó. Ar zonor fuzi endilla endilla rasta rasta gorí félodde. Eilla Mog bagire ta, military ta marabó de, kessú Mog bagire beiccó yar age. Mastor Thungi mudda milaiyóre. Tóile yar ehón military baiccá de, ine de loraibo manúic. Allar hañsé juab ki diba? Tuáñrar fuddiyan din niki settle ói giyé baár decór maze. Toi itarar zehón no di foçor, di foçor de hondin, gorib gonda din háito bátor sóil nai. Ehón ARSA Alekin hoódde iba ziba niki zeduggún gorib maincór fuain asé, ine goredde, tuangar maincór fuain ine uggúa dó jahadot no zar. No zar de kiyólla? Ítara óilde jahad goróiya no, baáttu baáttu gal maróiya. Ei ítara óilde gorib tuangar forok goróiya. Goribor fuain yián, goribor fuain yián, tor tuangor fuain ká lorai goittó no zar? Dec tuáñrar no niki? Muhajirin kemot asé de, norika thelor, lorai goittó zaibolla. Dec ítarar niki, gorib gondar niki, dec yián? Tuáñra tuangor maincór fuaindor dec no niki yián? Zaga zobin táile tuáñrattú asé, gorib maincór fuaindottu ki asé, ítarattú ki dorhar óiye de? Baár decóttu, bibinno decóttu, Abu Ammar zun zuni buli hoiyóre nam dór, galagali gorór, Mustak hoó galagali gorór, Mustak hoó de iba uggúa muháddis sáb, madrasar maze foraiyóre, ibattú alem ókkol niyóre de, endilla uggúa alem iba. Aijja Mustak hoó gail de, tuáñttú asé hoddúr elóm? Tui hoddúr foijjá elóm? Mole Mustakor oddók elóm tuáñttú nai. Tui Mustak hoó galagali gorór. Tuñí dó na, jihad gorí, noóile ítara golot goijjé deri. Tuáñra ká zai no faro. Yián tuáñrar dec no né. Aijja bura hále. E ziba Mustak bá galali nero, aijja bura hále zongolor maze ibe forbac karar. Ibe thaimor maze góror maze boi boi nuwaz dua fori Allar hañsé mage de thaimor maze. Allar, ibattú Allar dhor asé de. Ibe Allaré razi goríbolla, añára Ruáingga ókkolor izzot, maa boinor izzot luitte de yián, mosjid madrasa bon gorí félai de yián. Tóile inettú ibar Allar dhor asé de no, iba eçe zai decór maze zai zuddó gorér de. Tó tuñí kiyá gorí no faro? Tuñí, tuáñttú ki zalali dóra fore? Etolla hoódde mor Ruáingga báiyain, hás gorí ore mui ei sistem loi ore ek topic tuillám de. Zeduggún Ruáingga báiyain ókkol asó, baár decót ók, decót ók, ARSA Alekin hoiyóre ibáre galali goródde tuáñra. Tuáñrar oukat ki asé? Baár decót ze kessú foicá hamaiyó, foicá ibáre ki koborot zai faribá de né? Gorib tuáñgor forok goille tuáñre ki Allaye ki ar, mani koborot no diyóre tuáñre 500 dibo hoiyé niki? Hisab kitab beggúnolla uggúa. Morile honódin thiañ foicá loi zai no faribá. Ekkán sáda hool loiyóre koborstanot zaiba de. Hisab kitab tuáñlla aró beci óibo. Tuñí tuáñgor de tolla. Tuñí alem de tolla, tuáñlla hisab kitab beci óibo aró. Goribolla eddur hisab nai. Ítara din aní din muzuri há de tolla. Tuáñre sompotti dilam, ki goijjó? Hon zagat hóssa goijjó? Tuáñgororé fusár goríbo de. Moulovi sáb ókkolore fusár goríbo de, tuáñr, mane tuñí de elóm foijjíla, í ki cíkaila? Honíkkare cíkaila né? Mane Kuran hádis mozin, tóile tuáñlla dóra aró beci. Etolla hoódde alem ulama ókkol, añárar Ruáinggar alem ulama ókkol, ziíne niki eçé hoto kisímor moulovi ókkol asé yá, fitna gorédde, fitna fosad gorédde. Ite en goijjé, ute en goijjé, ite jihad goijjé, ítalla bóli manúic niyala foijjé. Yar age 70 bosór age ite jihad goijjíl né? 70 bosór age ite decót giyíl né? Yáka zulum goijjé tuáñrare. Tuáñra Ruáinggare 70 bosór age de zulum gorédde, yar ehón Ataullah decót no za. Te tuáñra yá kiyá no goró jihad? Hotoba party guzori giyé goi, jihad yá de no goró. Estedad nai de. Tuáñrattú estedad accíl de, ete no goró. Hóram maijjila de rasta rasta. Manúic ín dahái dahái, ostro dóra di diyóre, manúic ínore fothó mari, baár decóttu thiañ tuilló de, hóram maijjó de. Gail no dinai tuáñrare, tuáñrare Allah hedayet douk, Allar hañsé dua magir. Maincé gail de, añí gail no diyum tuáñrare. Allah ye añáre toufik no de tuáñrare gail dibolla. Allah ye hedayet mai, Allah ye hoiyé de hedayet mago manúic íballa. En hoiyé de. Hoto bái ende galal gorór. Hoto bái ende maa boinore lor. Ó báiyain, mora din foribó de yíanolla entezar goró. Duniyait hodin táiba, honikka táni fariba. Allaye zedin niki than dibo, honikka táni fariba duniyanor maze. Etolla hoóde mor adoror Ruáingga ókkol, zin niki añárar gorónor bútore ehóno ze hátulé asó, beggúnore añí, zedún Ruáingga ókkol, ítara saport goró, beggúnore añí duar aros gorí, hás gorí taralla, ítarare Allaye sóhi salamotor sáñte rakíbolla bóli. Bekuf ókkol, añárar Ruáingga ókkol. Arkan lofélaiyé, ŋa kaka, ŋa, hóde gañthi lofélaiyé, hóde fúrai giyói, hóde ARSA re hóde ehón duñrai duñrai maille taráo zaibó fúrai. Ó bekuf ókkol, tará 2016 loi de asé de yá loi tiyóre ítara ei Mog bagi loi military loi uggúa. Ítara de duni party maijjé, Moge yó maijjé, hókumote yó maijjé, Mog bagi yó maijjé, Bormar hókumotor military yó maijjé, ARSA hóde bare. Hoilé ítara e thaimot ehón lori asé, ítara hoódde ki añára duni mikká zodi lori dóite gele añárar hono halot sói no táibo, hono ítara party niyoli zogói, ek partyr mari ek party niyolo. Incállah, añára Arkan eri no diyum, yián añárar Arkan, añárar bafdada dinna Arkan, añárar bafmar zormo óiye de Arkan, añárar bafmaye nagi háitte de dec yián, añára eri no diyum, añára hono októr maze no zaiyum. Allar loi tará wada gorí goille de eçe. Ziín niki asóle jihad goróiya asé, ítara Arkanottú niyóille né? Tuáñra de galali gorór, Arkanottú tará niyóillere aigiyói né? Aái zaite bóle gail di faittá de, taráre zuta loi baijjé faittá de. Corom haya asé né tuáñrattú? Te tolla Ahmod de mor Rohingya báiyain ókkol, zetará Alekinore saport goró, hás goríyore, añí onoráre, beggúnore, hás gorí añár dilottú dua gorí. Toi añí e hotá loi házir óilam, onorá añáre beggúne sinó, bicí báiyainde sinór, bicí báiyainde no sinór, zetará sinór, añár lá ekká dua goríba, no sinór de ítara dua goríba. Toi añí añár hotá óilde eddúr, incállah Allaye zodi toufik de, incállah abar házir óiyum, onorá beggúnore añár torfóttu dua gorír. Toi añí hás gorí Sissánolla bóli aiccílam, beggúne añáre hotá hoóde eçe golot óile, biyadobi óile maf goríba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Ji, ji, mor báiyain, beca beci cúkuriya, onorá beci beci fúra foijjonto fúinno de óile. Tóile añí ar kissú onoráre hotá hoói. Añár báiyor hotár fúañti fúañti añí zura diyóre onoráre hotá saiyum de. Bangladecór kempottú añár báiyain, añár maa bóinain zedún asó, onoráre héndilla muúmikká thaimor mazé tonzimor nam di fólana goríbolla, Arkan azad goríbolla héen hoilé honókiyólla manúic nodiba. Yá ziín ligiyé híino mari félaiyé. Aikka hotá hín ziyata asé, zeéne mundúr mazé accíl mari félaiyé. Yá tuáñrar beçi, to hítarar beçi fuain ki goríbo, zar baf giyé fuain ki goríbo, fuain giyé baf ma ki goríbo, beggún leçe feçe diri. Tiyanlla bóli tuáñra foran besi no félaiyó. Acá gorí de onorá eddúr óile buzí faijjó. Añí hotáre eddúror mazé céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.